Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mamapeza zokuti asikana ena akangokhaza kuti ali ndi mimba ena amawapha kumene. Sikanayu anagulitsidwa kwa anthu ena omwe amamugwiritsa ntchito pozembetsa mankhwala ozunguza bongo mdziko la South Africa. Malinga ndi kulongosola kwake zikuonetsa kuti msikanayu ankakhala atakomoledwa kwa maola ochuluka ndipo anthuwo ankalowetsa mankhwala ozunguza bongo ku maliseche yake ndi kumutumiza ngati mtembo kumalo komwe amafuna kuti mankhwalawo akafike. Akuti thupilo likafika anthu olandirawo amachotsa mankhwalawo ndi kubwezanso thupilo. Koma tisanafike ku Durban tinayambira basi imene tinakwera tinakatsikira ku Pretoria, ku Cape Town. Ku Cape Town kumene kuja tinanyamuka ananena zokuti samakonda kukhala kumeneko kumene amakhala iwo ndi ku Durban. Ndi tinanyamuka kupita ku Durban kumene kuja koma tisanapita anazatitenga ndi azibambo awiri anabwera pa galimoto inali Range Rover ya black. Anazatitenga kupita kumene amakhala iwo kuchoka ku Cape Town kupita ku Durban. Ndi tafika kumene kuja tinakhala ngati kunali ku nyumba yabwino ya upstairs, kunali family ya anthu amene anakatitengawo. Then tinafika kumene zabwino bwino kukhala tinakhala ko 3 days ndi amayiwo. Then the following ngati siku la number 4 anandilinga kuti ndilowe town. Tinapita town muja tinangoyendamo ngati kuti iwo amayenda mwazinzawo amene amaziwana nawo, koma chondidabwitsa nacho kuti azinzawo anali amunokhoka. Ndi siku imeneyonso tinabwerera ku nyumba bwinobwino. Ndi titachoka mtawuni anandiuza kuti mawa tikuchokapo koma ndikutenga sizoti ndikusiya ndikutenga koma ndizoti ndikuchokapo ine ndi anthu amene anazatitenga zatangofika. Ndi kumene ndimakauda katundu teni tizipita. Ndi nangovomera kuti okay sabwino basi. Ndi titanyamuka siku lomwe ankanena kuti tikuchokapo tinanyamuka tinayamba kuyenda. Of course kumene kunkapitidwa ine sindinkakuziwa being mlendo ndangotengedwa mova amayi amene by then inalizo kuti ndimakhulupirira ndi munthu kuti amandithandiza amandipangira chilichonse ngati mwana wawo. Ndi basi tinayamba kuyenda tinayenda mtunda wautali almost 2 hours driving. Tinafika kwina kwake ine sinakuziwa koma kunali kumpanda kunaliso nyumba yabwino kuposera komwe tinafikira kuja. Tafika kumeneko kunalibe anthu kunangokhala amayiwo ineyo ndi azibambo awiri tinali nawo ndi amene tinali kumeneko. Ndi kunaliso ngati gateman ndi wina wake nyamataso ngati wantchito wa nyumba. Basi tizera zokuti titafika kumene kuja nali ntatopa iwo sanala atopa kunaliso mazulo. Basi nangofikira kutani kudya chakudya cha mazulo kugona. Tagona mama wandikuzuka amayi usinawo. Ndinangokhala kuti sinafunse munthu inaye sinangoti mina atani andipeza. Ndi nthawi imeneyo anali andandipasa foni koma tikugona mazulo anandiuza zokuti tabwera ndikusungire foni yakoyo munali zithunzi zawo zimene ankandena kuti ndajambule tikuyenda siku limene ndinapita mtawuni ndinkajambula. Ndi anangoti tabwera tandibweke foni yakoyo ndichonse mu zithunzi zanga. Ndi basi inangogona ndiwo. Ndi basi ndinakhala mpaka na masana otadusa nambo kwafuso kuti kodi ndinkangowatchula kuti anti ndoti antitajapita kuti akupeza ifeso sanatani sanatisanzike. Rafael wati ankaganiza kuti mayi uja abwerera. Iye ankaganiza kuti anthuwo omwe anali kumpandako amupasa mayankho onse koma anali odabwa. Iye wati mmodzi mwa anthu kumpandako anamuwuza kuti sazamuonanso mayi uja
ndipo kuti anali atamupereka m'manja mwawo. Natha wiki ndisakuwaona iwo ndi ndinazafunsa chimene ndadabwisa atangopita patadusa 2 days kunayamba kubwera anthu koma atangoyamba kubwera anthu ina anayamba kunditsekera ngati kuchipinda kumene ndinapasidwako kuti ndizigonako ndinatsekeredwa then nditangokhala 2 days kunazabweranso asikana ena ake anali 5 koma awiri anali akuluakulu oti amandipitira ineyo atatu anazoti ma agent anga nde ndinali zinkandipasabe chidwi kuti ndiziwe kuti amayi amene ndinali nawo anapita kutiko ndipo molova tinangobwera kuteteza kuti katungire mtaniza anthu sanandipuluze chilichonse tizibwerera nde ndinayamba bwekundopsa lesiku lina ndinkafuna ndituluke ndikafuse nanga mesa ankandikhomera kuchipinda sindikatuluka nde ankangondibwesera chokudya komweko ngati kuti basi house arrest nde siku limenelo atandiwesera chokudya ndinkafuna ngati ndithawe ndizo zoti anandigwira nkuyamba kundimenya nde ndikuti mundimenya chifukwa chani anangondiuza zokuti iwe zoti panopa uli manja mwathu sikuziwa. Anthu amene mwina amene kuti amakubweresera chakudyawo amakumenyawo anali kuti amakukhasanjiziwa anali zokuti ena ndakonkuno ku Malawi konkuno amayankhula bwinobwino chichewa kapena chitumbuka ena ndizokuti azungu ena amwenye koma bwe anthu osiyanasiyana amene atangochoka amayiwo ngati kuti panangotha mwina 3 or 4 days basi unayamba kubwera anthu ambirimbiri koma ndizokuti ine kuwaona kwake kumakhala zoti ndimaonera pa window pena ndimangomva mawu koma kuti ndaone kuti iwo ndine tiyankhulizana ayi amene mayankhula nawo ndi amene amalowa kuchipindako kumazandipasira chakudya basi nde atandimenya choncho ine kuwafunsa kuti mundimenya chifukwa chani anangondiyankha zokuti panopa uli manja mwathu chilichonse chimene uzipanga panopa uzipanga zomwe tikufuna ife amayi amene tisazaonanso nde nafunsa kuti chifukwa ndanangondisiya sanandiyankhire chilichonse nde usiku wa tsiku limenelo atandimenyalo anazanditulusa ndi pamene ndinkakumana ndi asikana anzangawo kupeza zoti tosanakatitsekera lumu imodzi koma inali lumu yoti yosakhala bwino kunali kozizira kunali basi kosakhala bwino kuti nde tinakhala kumeneko ngati 3 hours ya usiku pamenepo anatisiako usiku inali around to 7 or 7 anatisiya kumeneko ndinakhala more than 3 hours kunazabwera abambo ena ake amenewo nde anali azungu basi anayamba kuyankhula kumakhala ngati kuma zija zomamenya zomazunza zija koma kuyankhula kwawo amakhala ngati kuti basi afuna ziligwirisa ntchito ife ngati kuti poyambirira sindinkaziwa chenicheni chomwe ankafune nde zinkangondipasa mantha ndinkangolira being kuti ndikoti sindikuziwa ndilibeko munthu oti ndikumuziwa amayiwo amene anapita nawo sindikuziwanso kuti anayenda bwanji nde basi ndinkangolira siku limenelo palibepo chomwe ndikanachita nde atatuka bambo amenewo kunabwera ena akeso kunabwera azibambo ngati 5 chipindako anangotenga anangofikira kumangogwira wina alese pankono ngati kuti mwatituluse basi unapeza zokuti atanditenga ine of course ndizokuti anzanga anapitisa kuti koma atanditenga ineyo anandipitisa kunditulusa manja kundikweza galimoto kundipitisa sogwina koma kunali usiku sindimakuziwa bwinobwino koma kunaliso kunyumba kwabwinonso kuti kumakhala anthu basi tafika umeneko anandiuza zokuti iwe panopa ntchito yako ndiyo kuti uzinyamula katundu ngati kuti kunali madrugs ambirimbiri ndanandiuza zokuti uzinyamula izi uzikatisira kwina kwake koma iwe sumakuziwa uzinyamukaso kunoko usakuziwa uzibweraso kuno usakuziwa. Titafika pa Bed Bridge amati tonse tidusire timati kung'ona kumene umakadusa madzi nawo zakuti nayi
passport yanga ilibe mavuto yoti ndikaoloke kung'ona. Chifukwa chani ali ukukusa kuti kuli Amalawi amene akuolosa situkakhala vuto ndinakanisisa. Ndipo mwasikana folo ndi amene tinalimba mtima kukana ndikudusa Bedbury chukadinisa mapassport. Ndipo ananena kuti tikakumana pa Messina. Tinanyamuka pamene paja kukwera minibus kukafika pa Messina. Pa Messina tinakhala pafupi 8 hours kudikira anthu amene amayenda pasi Nkhalango. Kenako anthu aja tinaona akufika koma akukwawa sha mimba. Titafusa kuti uchitika ndi chani ali kuchokera komwe timayenda ndi mimba kuti apolisi asatione kuti tikuzemba kapena tikuoloka. Tinanyamuka pamene paja usiku. Ine sinazindikire kuti kodi Joburg ili pati. Unapezeka kuna kuti azibalanga amalumikizana ndiwo. Chifana nina kuti manambala azibale anu aliyese andipasi. Cholinga chonena kuti aliyese ndikampeleke mwa abale yake. Amaimbirana njira yonseyi. Titafika mu Joburg chimene ndinadabwa ndichonena kuti azinzanga onse anatsika. Galimoto mjangati munasala Nyamata amene amathandizira Gerald, ineyo ndi a Gerald. Ndinafusa kuti inetu kumene ndimapita ndikumene kwapita anthu ena ali ayi wozingo ndi angana ineyo. Chifukwa ine ndi amene ndatenga nambala ya mbale wako. Chabwino. Tinayenda mpaka kunachaso. Kenako ndume tinafika kukhomo kulandiridwa. Titafika kukhomo kuja kunatuluka mzimayi wa Chizula amene anali mkazi wake amagwira ntchito ku Eskom. Ndipo anayankhula naye mu Chizula. Ine pamene Chizula nsakuchidziwa. Kunena kuti uyu wantchito mafuna uja ndakutengera ndi amene ukhale naye momasuka ndi bale wanga, sister wanga. Ine ndimangomvesera chifukwa choti chimene amayankhula anthu sindimachidziwa. Koma anamuuza kuti iye English amatani amamva. Ndi mkazi wake uja anandiuza kuti ati wabwera uzigwira ntchito kuno ndiwe sister wake. Ndinauza kuti inetu ndikupita ku Joburg. Ndi mkazi anadabwa kuchoka ku Joburg uzafika kuno ku Durban kululendo wa utali. Chifukwa chani sana kusiya mu Joburg. Ndendo tisindikudziwa koma abale anga ali lede ali mu Joburg. Chabwino ndimufusa akabwera. Anapita akasiya zikatundu ndi anthu ena makomo mwawo. Anamufusa. Chifukwa chani aida wambweresa kuno popeza iye akuti abale ake ali mu Joburg akuti usamvesera amene iyi mutu wake ukhanga tisukugwira. Chabwino namba ukhala nawo. Anali ndi ana ochuluka pa khomo. Koma ninachivomereza kuti neyo kunyumba kuja business yandikanika. Ndipange izi mwina ndizilandira chani ndrama yoti nzitumiza ku nyumba. Nagwira ntchito ndimagwira kuyambira 2 o'clock ya mamawa. Koma mapezi kaso kunena kuti sindikugona mwina mpaka past 12 akusangalala pa tebulo akumwa mowa iwe obadikira kuti ukonse zinthu zimene ziyauzira pasira zinthu mmafuriji. Ninachivomera. Mapezi oti anali ndi atsikana zonse ndimachapa pamanja machini amakaniza kutosachapira pa machini. Ndimagwira ntchito yonse unatha mwezi sana ndipase ndrama. Kwafusa akazi anana kuti ndrama yako akuti azikupasa ndi Gerald si ineyo. Pamene pa passport iso akuyikaniza. Titakhala chonchi jananduza kuti iweyo ukulimbana ndi ine. Uziwe kuti moyo wako uli mmanja mwanga. Chifukwa choti ndakutenga ku Malawi ndi ineyo komanso kunoko iwe si ukutani si ukudziwa. Ndao kakakamira iweyo zoti uzikula mtima kunoko iweyo uziona nawo zakuti ayi. Ine china chisime mukamba papa lero ndikwa masula akazi anu. Sana ende kwina kulikose chifukwa anali oziwa kunena kuti uyu mene wanenera auza akazi anga. Ndipo ineyo zitafika pondivuta chifukwa amandilowera kuchipinda kwanga mwina pena ndikugona. Ndinaita anadi akazi awo. Nawo zakuti Gerald akumandivutisa akuti akundifuna ine. Ndakuti masanando zoti ndi sister wako. Ndati palibe ubale wina uli wonse koma ndinakwera galimoto yake ngati transporter. Gerald zinamuvuta anandithamangisa nditagwira miyezi 2 ku nyumba kwake osandipasa ulo wantambala ukandisiya kwanzake. Sinaziwe kuti kwanzake kuja amuuzaso kuti mwana amene ndi wovuta uthane naye iweyo popeza okhala naye ku nyumba kwake. Nzake analibe mkazi. Ndinapita adi kukhomo kuja kuona kuti ne ku Durban kulibe wachibale komanso nkuyamba kupita. Nditapita umene kujako kunapezeka kuti nzake uja siku lambira lomwe ndangopitalo analowa kuchipinda nkukuya nkutenga maki kumene nakona ine. Bwanji akuti iwe anandionesa mfuti. Iwe ngati usapange zimene ndikufuna ine apapa ndikuombera. Anandionesa mfuti. Iwe ngati usapange zimene ndikufuna ine apapa ndikuombera.
nauza kuti ngati ambuye walola kuti ine ndiphedwe njira yake imeneyi, chikho chimene chocho ndikuchivomera pangani chimene mukutani. Tinalimbana pamene pajapo mpaka ananding'ambira ndithu blouse yanga. Atanding'ambira blouse ija ndinamba kukuwa. Mwamwayi madeba ndi amene anabwera kunja, nkumenya chiseko nkutsegula. Chikuchitika ndi chani ndendo tafuna ndigwiririre. Anthu aja anapsa mtima popeza South Africa kuli mwayi oti kungoyimba foni nthawi yomwe magalimoto a polisi amatani amabwera. Magalimoto aja anabwera. Ndipo atamupanga anzathu aja amapanga fingerprint chani napeza kuti kunalibe kukana. Anamuza kuti wedi umafuna kumpanga rape nsikanayi. Koma nsikana zakandika tiye nitosi ku police station. Timanyamuka ku Chesterville kupita mu Durban ku polisi yaikulu past 8 ya usiku. Ndipo tafika meuja anamulemba statement kumuza kuti tukukumanga chifukwa chofuna kugwiririra zimayi. Gerard anakhala kwa imbira azibale anga kuti mbale wanu kuno anamwalira, ndipo musembekeze kuti kuno mbale wanu alipo. Mbale wanu anayamba kumayenda mmabala, ndiye chifukwa chonena kuti amayenda zake anthu amuombera. Mpaka mafoni anabwera kuno kumuzi kuti ine ku South Africa ndamwalira. Koma mwa chisomo cha Ambuye kunapezeka kuti ndili konkuja ku polisi ananena kuti feyo tikuthandizani. Komano transport yopitira ku Joburg kumene mukufuna ivuta kuti tipeze fata khati kuthandiza Malawi ambirimbiri. Oh chabwino. Ine ningopempha kuti mundipase mapu amene kuli Amalawi ku Durban kuno. Kuti Amalawi ambiri ku Durban ali musika amene amapanga za mankhwala ngati asing'anga. Komanso kuli matela ambiri amene amapezeka kumeneko tikulozi. Ananditenga polisi ndipo anandipelekeza kukafika kumene kucha. Chisomo changa chinango ndiuza kuti ine ndikhota papa. Tapita mmoja ndampezaso wa Chisilamu tela la kumangochi. Ndinamuuza amene ndadusa nyengo zimene ndadusamo zinamukhuza kumana nina kuti pepani ine ndinakwatira Nzula kumala ndini nkazi komanso kuno ndili ndi Nzula. Nde Anzula ungopeza kuti niyo muli lumu kubwera kukhomo kwanga aona ngati chibwezi. Komanso tizikayankhula ziyankhudwe zoti iye sakutani sakumva mapeto ake atha kukupha kapena kuombera. Koma chimene ndichite ndikutumiza kwa sister wanga amakhala ku Claywood akugwira ku factory. Mamuna ake ndi mulonda. Ndakuti mamuna ake akapita kulonda uzikagona ndi sister wanga. Zikomo kwambiri mwandithandiza. Ine ngofuna transport ndipite mu Joburg. Kunapezeka kunena kuti ndinapita ku Claywood. Ndipo ndimampempherera azimayi amene yoyo Ambuye amusogolere. Mayi amene anandilandira mwasangala ndipo kukhomo kwake ndimakhala ngati ineyo mwina iye tinaziwana kalekale. Mamuna ake akachoka malowa kagona. Akabwera ndimazipasa ulemu kumapita mtown ukasaka ntchito. Mwachisomo cha Ambuye block imene timagona panali shop. Naona pakhoma ndikuona vacancy. Nditapita umene kuja anandiuza kuti fe tufuna anthu ogulisa komanso pa utotera. Nauza kuti sa utotera ndi mapanga komanso kogulisa ndi mapanga. Anabuza kuti wewe ukhale pa utotera tikuyesa wiki inoyo. Oh chabwino. Nayamba ntchito iji. Ndipo anandikonda adi azungu. Ndipo amandipasa nthawi imene ndalama ili 3000 rands ili ndalama amandipasa imene yoyo. Ndipo ndinakamuza nsikana uja kuti amwali ndakuthokozani apapa akuti ndizikagona kwa mzungu wanga. Ndinanyama koma kakhala kumpanda kwa mzungu wanga. Ndinapanga zoti ndizibwerera ku Malawi kuno. Ndipo ndinabwera kuno ku Malawi. Moti panopo chimene ndikufuna kukamba panopo ndifuna ndialimbikise azimayi. Asikana nimamva kwambiri kwa asikana ndi azimayi amene akumati akapeza mwina alime akuno alima mpunga wawo kumaganizira kupita ku Joni. Azimayi ambiri tikutenga matenda chifukwa chosapirira. Matransporter ambiri akumwalira chifukwa choti azimayi aja amakanika kuti akane amagona nawo by compulsory. Nde azimayi ambiri akugonedwa munjira monsemu komanso akafika ku South Africa chifukwa choti mwina munthu amene amampitira waakana akumapezeka kuti akumangoendera njira yogonedwa ndi matransporter. Komanso matransporter ayi kuli Amalawi oti amachita kukhala ku basi kuja. Kodi Amalawi abwera asikana ndi ati azikusankha ngati akusankha zitenje. Ndimamva nazo chisoni kwambiri. Ndipo panopo ndikupereka chisanzo kwa Amalawi onse amene ali ndizochita ku Malawi kuno ndikumanena kuti ayi koma ndipite ku South Africa kuno tili ndi mwayi olima. Ngati zakuvuta kulima timapeza, ma business timapanga. Chonde Amalawi anzanga tiyeni tikhale kuno tione zochita chifukwa zochita zimene tikuzichita ku South Africa kunokonso titani tizichita. Ndani takhala pasi naona kodi chifukwa chani anthu ambiri tikuzunzika kumapita ku South Africa.
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.